in kei hong ngak ning e. Ka tenna ding innpi nuam, upna tawh ka et. Nunna guntui luang sialsial. Nunna guntui luang sialsial. Huidam zong nung hiauhiau. Vantung mi siangthote phatna la sa ziazia. Ka tenna ding innpi nuam in hong ngak gige. Hun pan tokhom tung pan ngak lai in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding. Tuuno pawipi sungah ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Van inn nuam ka ciah ciang hong hon Topa Jesu'n a hong dawn ding a maw, lungdam kilen ding. Hun pan tokhom tung pan ngak lai in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding. Tuuno pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin hong honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci-in aw nuam zen sinte maw. Halleluiah, halleluiah ci-in phatna la sasa ning. Hon pan tokhom tung pan ngak lai in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding. Tuuno pawipi ka kha bek hong gum hi lo. Ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Van inn nuam ka ciah ciang hong tan Topa Jesu'n a hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Hon pan tokhom tung pan ngak lai in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding. Tuuno pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin hong honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci-in aw nuam zen sinte maw. Halleluiah, halleluiah ci-in phatna la sasa ding. Hon pan tokhom tung pan ngak lai in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding. Tuuno pawipi. Hih leitung pan vantungah, hih leitung pan Satan vantungah ka lento ni ciangin, hong honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci-in aw nuam zen sinte maw. Halleluiah, halleluiah ci-in phatna la sasa ding. Honpa'n tokhom tung pan ngakla in hong en en. Khua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding. Tunno pawipi sungah. Kha le tuni in ah, sanggampa U Mang nusiatna hangin ah, hih lai munah Sia Kap Tawngte innkuan ahi zongin ah, mun tuamtuam pana hong pai, khual pana hong paite ahi zongin ah, tuni in ah, dahna khitui a luan laitakin ah, pawlpi, ZCC pawlpi a kuamah peuh in ah, Topa kammal tawh kizui in ah, a dahte dahpih in ah, hunte hih bangah i khen ciatciat manin ah, Topa in ah hun a khen leh hih bangah hong pai mimal kim tungah pawlpi bup in ah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah i dahpih mahmah hi mate, in ah bangbang ahi zongin ah, i nuntakna pen Topa khut sungah om ahih manin ah, sung pana piang uh pen ahih manin ah, tuni in ah Sia Kap Tawngte nupa ahi zongin ah, hih lai munah a om a sanggam a kuamah peuh zong Topa in ah Kha Siangtho mah in ah hong hehnepsak hen la, ama kiang pana hong pai Kha Siangtho hehnepna bukim Topa in ah a thakin hong piaksak ta hen. In ah hun paidan dingin ah, den ciangin ah, inntekte in ah hun amau hong la suak ding a, tua khit ciangin ah, inntekte a dingin ah hehnepna thungetna hong neihsak dingin ah siamahnu Cingkhek hi ding a, tua khit ciangin ah, pawlpi lam pan ahi zongin ah, u le nau pan ahi zongin ah, khakna la a om bangbang hun hong ding hang a, tua khit ciangin ah hehnepna thapiakna Reverend Doctor Paupi hong nei ding a, tua khit ciangin ah la thulu vantung khua om ding hi cih dinsa in sa in ah, tua khit ciangin ah, hun zawh lungdam kohna Upa Kap Pau in ah hong nei ding hi. In Topa kammal hong sim ning. Korin nihna a lian 5 a neu 1, bang hang hiam cih leh hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hihna uh ka thei uh hi. Hebru a lian 13 a neu 14, eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong ihi hi. I sim Topa kammal a dah a kap mimal kimte tungah Topa in ah hehnepna kammal hong hisak giat ta hen. Hunte apna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa, tuni in ah Sia Kap Tawngte nupa sung panin ah a it mahmah uh Topa aw, nangma piak thupha lian pen ahi tapa uh pen hong nusiatna hangin ah, tuni in Topa, ko zong ZCC pawlpi in ka dahpih mahmah uh a, Topa nangmah in tuni in U Mangi hong nusiatna hangin amah tawh Topa Pasian tukhawm in ah nangma tungah Topa aw, thu ngen khawm dingin ka om laitak un ah, Pa Pasian, tuni in siate innkuan ahi zongin, mun tuamtuam pana hong pai sanggam u le nau a kuamah peuhte ahi zongin ah, Topa Pasian, hehnepna bukim nangmah in hong piaksak inla, Kha Siangtho in ah Topa hih hun sungah amaute tungah Topa a lamdang takin ah Topa nangma Kha Siangtho in lungnopna le khamuanna hong piaksak kimciat ta in. Kha Siangtho hun le vai khempeuh Topa nangmah in nuamtakin nong zawhpih ding utin Jesu na min tawh a thakin na khut sungah hong ki-ap ung, sang kong biak, vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Inntekte hun a pia to suak hi pah ni maw? Kum 10 sung, kum 30 Pasian na ka sepna sungah misiluang tampi ingin a hun tampi zang ing. Kawlngam, Vaingam ah, Tedim ngam sungah mun tuatuam ah. A zong i bangkua, ka bangkua hong tun ciang bel kei pen a nehno pen hong suak le san kai ve. Hi in ah, tu soi nuam ing. Tawm soi tong in ah, tu ciang in ah, ziah Thangpu ta zong pai hen lan. Lamet het lohpi in ah ka tapa kum 44 Do Khan Mang in ah hong nusia vat in ah unau meltheihte nong tui nop tui tawh nong luan bua in ah zong hong pai in ah, tunin zong mi tampi tak lo kuan, hizah ta kawmkal ah mi hizah kong muh manin nak takpi in ka lungdam hi. Khangluite in ah pa, taten pate ngui ngeina hi a, ahi zongin ka tapa Do Khan Mang, ka tapa ka muh masak pen naubu hong masa ci leng mah tawh i lungsim khoi in ah ken a ngui suak ing. Kei a phual a om lo hi lailai. Ahi hangin ah leitung zia pen tel zawh loh ahih manin ah tu pen tuzin koih tawng. Tua ahih manin ah tapa tawm soi tong in ah tapa liat nei ing. Khat pen 6 a phak laitakin hong nusia in ah, tu lo dang teng 7 hi teng hi lai ah in ah lianlian, Khailek le Dopi om lai. Tapa luk tawh tun a om lai hi nge, hi lai ah ka suan ka khak teng tawh. Hi nong muh bang uh hi. Tuni in ah ka tapa Do Khan Mang pen 1982 kum July sa tungsa lian hi. Zingsai cianga a kum a cing lian hi. Zozang panin ah hong piangin tu laitakin ah kum 44 a tin nang ni sum maw, ni nih maw an sam hi. Amah pen a tam soi tong in ah, amah pen a no tung pan kipan sangkai in ah sangpute zong kinai mahmah ahih manin ah amau ci nih kingai deuh in, sun in en a om le kilai, kilai, kilai in ah amau ci nih bang kisukha zaw deuh. Lai hong sangkai in ah tom thoi leng lai pil hi. Lai hong pil in ah kahto kahto in ah tan 9 ciang kebelh lo in ah tan 10 ciang kum 1 kum 2 hong kia in ah, tu ciangin ah a pualam panin ah phi le eng ci in ah hong hanciam in ah 2004 kum Tedim panin ah a pualam panin ah tan 10 hong phi le in ah tu Manvel Zangkong hong ah tan 9 hong zawh ciang om sukin Zangkong ah Palangte Numante inn sungah panin a na sem in ah a tawp a tai in ah hong kalto vilvel in ah sangkah le tong a limsei ban hong ci in ah a pualam panin ah ei lo hong kah le in ah Lawibual sang panin ah tu kum in ah 2004 kum in ah tan 10 Kap Mung tawh on khat in ah panih Tedim ah ka sep laitakin ah section zum ah hong ong hi. Tu laitakin ah Tedim ah ka vak ciangin ah mun tuatuam zum hong ka vak ciangin ah min Sia Kam na tate koi ci pattahna tan 10 hong kum khat a khat i ngah zawh vet lo na uh nih ngah ziau cih bang hi pen lamdang i mong cik hong kici ngeingai in ah, ka tapa Do Khan Mang pen laipil, laipil mawh het lo hi. Tu lai panin ah tan 10 hong on tak ciangin ah Zangkong mah tuak suk le in ah, Zangkong mah tuak suk le in ah tan 10 on ciang ko lak Tedim ah om lo in ah Zangkong mah ya Numante lak mah pan kipan in na a sem zel hi. Tu le tan 10 on ciangin ah Kap Mung pen Kawlpi ah Kalaymyo ah college maw, amah hong kai in ah. Tua ciangah a nih a kah khawm ing cih pen lem lo i ciang ci-in ah, amah pen sipuai tekkatu ka seuhsak le ngah ta didih khai ve, kei lam het lo. A haksa mah in kawmkal panin ah sipuai tekkatu siap in ah, ngah in ah, a ngah tak ciangin ah Zangkong pan amah hong paito in ah, numante lak panin ah hong paito in, tu laitak a puansilh bang bel lun no piak, jacket, sport shirt dan pian khat hong silh in ah, kei Mungzaw paisuk in ah, amah Zangkong pan kahto in ah Mungzaw kitun tuan, Mungzaw sipuai tekkatu ah hong kai hi. Tung kah tak ciangin ah kum khat hong zo in ah, kum khat tawh cia vai tutuam tawh hong lem nawn lo in hong khawl lele in ah, tawmvei sung hih ci-in hong om mang lel in ah, na sem in ah, saklam awng ah, India gam awng ah, sum salawm ah tung vak mang in ah, ka lungsim si sei lo ahih manin ah, Mali pai ing ci-in ah Zangkong pan sangpute zia lamah om khin ta ahih manin ah, ko mang Zangkong paisuksak in hong ci-in ah, Mali pai ing in ah, palang ap hi. Kei zong paisuk, kei kalto pai. Tua le tua bangin ah hong om, hong om in ah, Mali pen ing thong su sei, a senpi ing ta, visa ngah khin ta, vai teng siang. Ahi hangin ah palang in ho to, hong hopih to in ah, Domang vai pen a vai teng zum pan lai teng senpi ta. Ahi hang innkuan sayan sungah min le a min Mang a cih leh, matpungten tungah Mang kibang lo se in ah, Mah Zi Siah Nah Tat Mang le Mah Nah Tat Mang tu zungah ten a kuat piang lai in ah, kei un hong bawlsak uh leh 90,000 bei ing, ya kibawlsak pai ing hong ci in ah. Tua leh, oi, koi dia bo tua bang hi leh hong bawl tong ei, zum ah hong pai tong in ah. Tua leh ciangin ah suangzak kei om khin leh ta in ah, zum ah hong pai tong in ah, matpungten zum ah hong bawl tong ei, a beisa nong ka mung i zong tua bang bawl ing in ah, tam bei o, nget zah piak ni la vem, na khawl diu ci palang tawh kio, aw hei ve ci. A Domang bek kizo lo in ah, vai tutuam tawh mah hong leng tung kalto vilvil in ah, hih lam pai nawn lo hi zo lel. Tua teng tawh tu cin vak vak in ah, keu tu ciangin ah a tawpna lamah soi soi leng, Zang keu Kawl ah paisuk leh ta in ah, Suangzang pan Kawl ah kitung, amah zong om suk in ah, hih bangah a om cih pen i sei lo. Saklam a sing a ting hawng a, mi zau vak pawlkhat tung kiciciam in ah, ka sin nuam het lo ahih manin ah, ka va vak leh, laman ing 30,000 zonsak o pa hong ci in ah, zonsak tung ci leng zonsak sei in ah, a hiang khawl diu ci in ah. Tua leh ka vak leh, ka pawlpi uah, Kawl ah, Kawlpi ta maw, Kawl ah Bethsaida pawlpi ah, pawlpi sungah Pakzangte khat, kei ngai mah khat, ngalkap lui khat om ahi ve. Tu tawh ko niangte hong hawpkhawm zel in ah, vai teng Domang vai hong mah zong ka lungna i ciang a soi zel. Ei, Sia Kap, na sawm le a ut ing leh, Mungzu ah paisuk in na, tu lai-a makaipa zong Melseihte hi, Vangtete hi in ah, paisuk le tan sawm hong aih ciang hoih ing hi, hoih ing mah ing hi, paisuk o, paisak o hong ci in ah. Tua leh, koi ci ting leihsate koi ci a ka cih leh, aman bawlsak in ah, Mungzu ah thana mupa, a min tel nawn ung ei, Vangtete hi. Tu pa kiangah kiho in ah, a dan teng ka soi leh, ei, hong paisak o. Amah tan sawm hong ahih leh hong letmat tung pai, hong paipih pai na na, hong senpi lel tawh ei, na lametna sangin hong hoih zaw khang hi aw, Sia Kap ci in ah. Tua leh Domang zol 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 thawt ciang hong ut ci mai tawh ung ei. Tua leh ka nih uh a, tu laitakin bel amau ngalkap suh sawng hi ten, ming khat, teng khat le lang hong piak in ah, ang ko bel teng 50,000 beng ngah dan kai ve ua. Ka nung seuh ciang teng khat le lang hi in ah, lawmte pawlkhat, a zum a ten bel a dang teng ne dan hi tuak. Tu pen ka nung seuh ciang hi. Tu leh tung suk in ah, ka tun suk uh leh, ka pata vua tung, ka tun uh leh, ka zinte pen Vangtete a min kua hiam khat hi in ah, a lawmnu pen piangthak mahmah khat, Kachinte na hi. Tu leh, aw, ci in amah zong na nuam mahmah in ah, amah sang a tung siate khat, tuate pawl a sai khat kiangah hong paisak in ah, paipih, a ziate bel deih leh, tan sawm hong neih lian leh uk taktak maw ci in, a duang la hoih sa i ciang a, aw ci. Tu leh tan sawm hong neih leh na ut leh computer, tekkatu computer kum nih tentan ngalkap sung om in ah, tu tentan na man sitset a na hoih leh, zung loh ngan ah lut suak sei ing hi ci. Hong ci pai lian. Tu lai pan a kiho sei in ah, kinusia kei kalto. Tu leh amah tentan hong kah, kum nih le sa luk, kum nih pen computer tekkatu ah hong kah in ah, ngalkap sung ah maw. Tu lai pan in ah, onna lianpi nei in ah, Kawlpau siam mahmah ahih manin ah a lawmte in taiyantate ahih lam thei lo. Tentan sen letmat a lak ciang matpung ten kul ahih manin ah matpung ten lak in ah tua ciang taiyantate ahih lam phawk pan hi. Tua lai panin ah aman niza posting a piak tak ciangin ah a beisate pen hih tua posting a thakte pen nesat hong a kipuak mang lel hi ci, tua zum nasemte pen amah Sayan khak ah hong lut lian, ngah lian ahih tak ciangin ah. Tu le Falam awl ahih manin ah Falam ngahsak in ah a bute hong dong lamdang sa in ah hampha mai uh ci, Falam na ngah vat uh. Yawngte nesat hi lo hi ci-in Falam hong ngah in ah Falam ah ci bai tawng ei zung ok ung sem in ah kum 10 pal deuh hong hi tawh ei. Tua bang sem in tulai panin ah a zite tawh zong hi in ah a zite tawh hong om khawm in ah Kawlpau la siam, computer la siam ahih manin ah Taimute Khalkha hong zumpi a pai ciang, tu ciang Kawl a dakasate lakah laipuak bang puak om ciang a makai mah mah bek mah pai in ah bute mai a mu mah, amah zong dik hi ciat lel in ah ngilh loh nei, ngilh lo vet lo dik hi zen in ah tua bangin Falam om sung bute mai hong mu hi. A ngen ah hun khat hong pai to, hong pai to tak ciangin ah a tam thei, thei ta tung in ah hun khat hong pai to tak ciangin ah Falam i tawlan ji vai in ci mai tawng in a sei to ke 2005 kum maw le 25 kipat lam in ah i seihsa tek maw hong buai tak ciangin ah amah zong om thei nawn lo in ah paikhia in, paikhia in kici ci. Ci a naute in hong sumsak zel, a sum teng ngah zel, khawleh zel. Tua bang khat a om ning dung amah la paikhia bang a zum la nuamsa lel ahih tak ciangin ah zung ok khat in ah vai tampi sai ahih ciang nuamsa lel khat a om om in ah tu ciangin ah vai khat hong neih tak ciangin amau zong haksatna tampi a tuakte bel a piat a dah sungah hong soi ngam khin o tong cin a nu tawh keu zel in hong soi ngam khin o tong ei, nuamsa o tau te hong cin ah amah pen a tavuan lakna munah bit tak mah a la hi in ah. Tu le ni khat hong soi pen a ngamte yawmte in lah um cih tai manin amau cih dang sei lo in mun khat panin ah aya duty a ciahna munah Pasian kepna a cih a tetti panna ah khuazing in ah ka lawmpa zum a ka ne seppih keimah tawh a za kim khawm ci. Tu tawh ka seppih pa tawh mun khat ah inn kiu khat ah ka ding khawm lel uh ci, duty ciah. Tu le koi bang ziam khat in ah paikhia nopna lungsim ka zun suak kek suak dong hi lo. Paikhia nop lungsim hong nei ka nei in ah ka tul suak kal in ah i lawmte in ka lawmpa na kap lum ziau ci Kawlte ci. Tu le ka lut tum leh le ka lawmpa sik kha. Tu bang Pasian honkhia hi ci. Tu le a tawp a tawpna ah hong hih tak ciangin ah sakhan hong kiteng tak ciangin amau zong hi sei nawn lo in ah a bute pawlkhat tawh zung a nasepna bang sawm sung bang a man makai in ah paisuahpih in ah a papai papai leh a lawmte lah a dal ngang sei le lai tak ciang maw. Tu sung teng bel keu ta tawm kiho sei lai ung ei. Ka lungkham dan uh cih nang sei lo. Tu le lawm a tawpna tak ciangin ah Falam a PDF, Falam CDF te mang maw. Tute in na man in ah Falam ah sadi hong kepsak hi. Tu sung haksatna ngah maw ngah lo cih zong sei ung, tu sung in ah manawng zong zai in kiho lak sei a dung. A tawpna ah tu le a tawpna ah a tawp a tawpna ah sani le ciawng zawh ciangin ah vai tawh tuam tawh amau zong vai hong hawm in ah a tuamin soi leng Mualbem ah hong pai hong ci. Mualbem ah sakhan ah PDF sakhan ah hong puak leleu. Tu pen leilam tawh hong pai hi in ah tu sung sem puk ko zong cih nang sei lo. A tawpna zia lai a tung le hi. Tu le tu zawh sawt lo khat tak ciangin ah hih lai-ah Sia Nimte hong vaihawmpih pawlkhat te mai tawng i vaihawmna tawh Mualbem panin hong sahkheh sei in ah hong vaihawmsak tampi a min a lo in i lawh ciang nuam om in maw. In ah hong suakta kheh sei in ah Suangzang pan mau tha soh mah tawh hong bawlsak in ah suakta hi. Suakta in ah Suangzang pan cycle nih tawh kidawn in ah tu ma in ah Falam a om sungin pa aw a ci ni zong hoih lo ahih man ah tu ma in ah man a zi a tate a sungte lakah Suangzang a koih khin hi. Sungte lakah tate ka koih cih pen lem lo ahih ciang pa inn khan inn sa ping Suangzang zong tawng tu la koih leng hoih sa lo na hi a hong ci in. Aw hi mai ci in. Inn ka zawh don uh leh sa ping dan hong om lo in lei hong om ahi ve. Mun khat le lei hong om in ah ahi zah man a ka ci leh melseihte mah hi in ah teng 200 hong ci sung a lo tawh a bang a lei khin tu pen a lui hi. Inn lui khat lei tu pen puah leh in ah tu ka puah lehna sung vua amah zong a lungdam in ah hong tun zawh ciangin ah amah mah zong tu laitakin zong biakna sung zong om in ah AG pawlpi sung lohsia in ah biakinn bang kikhop man cih tak man in hun za thawng zong lawmten pia in mi bang ven lai sang lo dam in ah Sia Kap Pawm Mang pen hoih mahmah, kamsoi zong siam, nang mahmah su diam maw, hoih mahmah. Hong ci-in hong phat in, amah zong innpi khat ka lam uh sa sumsung. Deih takpi man hong diang in ah, Suangzang ah innpi khat lamin, inn kai hong deih leleau in, dol ka vaihawm, dol deih hong ci man dol ka vaihawm uh leh, dol pen a hoih om zo lo lo in ah, Ceuhtui lawng in ah, lam sumpi 12, hihte sempuh sikang hi in ah, sikang India siam sikang hi in ah. Tua bang ka bawl dah uh a, a nauteng mah tawh kumkhawm del in, a cih bangbang sak in ah, cycle deih in, cycle deihsak in ah. World Cup et nang zong deih bang awk pang ci in ah, TV ko ciamah, ko ciamah leisak in ah, salawng tawh bang tawh a neng a tawn leisak in ah, tulai ah meltheih teng khangno pawlkhat na lut sei zel ahih manin, mi tam phei ahih manin amau zong na nuamsa pian, na nuamsa val ziak uh hi. En ko lak pen a mun zong hoih in ah, TV zong siangtho ni, mi na zuan man a zuat ciang piau le kha dan hong zong om dan hi. Tuate tucin khoih tawng. Tua ahih manin ah ka tapa pen a natna pen hong soi leng, hi tenten ka sung sei lo. Ang Falam a a haksat sungin a sunglam maw, kikhoih khai ta maw ci hong tuak khen ah, hi lam pan a, hi lam pan ulian cian piaten ah, hi lam paito suakin zato hong kilak leu in hong ci ahi ve. Amah ut vet lo. Inn a om ka inn i lebu tawh hi bangteng tawh hoih lel tong ei ci ci in ah. Tu leh a ngilna sei in ah, tu ciang in ah hong nap loh ciang, vei khat nap loh tak ciang nak zo lo ci bang maw, hong om lek sei. Ang dam leh zel ei. Ang tua a nunung nang, a nunungna zong a ngilpi cip pian koi bang hiam ci in ah, nak zo lo lak zel in ah. Kei un tua lai pan vei khat peuhmah ang hoih lai a, mawtaw tuang zo ngei leh Aizawl ah puak to tawng, Aizawl zatopi ah melthei zong a maih ciang, ciak ka ngel uh hi in ah. Hong dong vat i ken tu a dam loh hi bang a, nak zo lo pian dan zel a hong om tak ciang, nidang a zatui a kisut zel, zatui, sinzate pawl leh glucose hong siam a ten tuan mang zel lai ve. Tu zong pan a hong manlang ziak in ah, 28 July sa in ah leitung hong nusia in ah, zani vei khat ni in ah, zani hi in ah, tua teng a tuak kha hi hang. Ta nih, tapa thum leh tapa nih leh numeino khat nei in ah, a numeite pen, numeinu pen Zangkong ah sangkai in ah, a tapate nih tawh tu laitak ah a zi tawh Suangzang ah hong om hi. Tuzan ciangin ah kong kaling ahih manin ah tua teng soi zelzel tong, nak takpi in ka lungdam hi. Tapa upa pen masak kha ka hih manin ah, Topa koi bang le thu ngen lo lai lo a i cih dawn hun hong zong om pian maw. Hi in ah, ahi hangin ah leitung pen Pasian ngel ahih manin ah, tu Pasian ngel bang pen ka kidawh zawh nang thu ngen sak un. Tuni bang bel ka siting luluang nuam, an nek lai tawh ka kap nuam sa lo kha kai ve. Hi in tu bang om kha zel in ah, ahi zong leitung pen leitung hi. Pasian ngam hong tun ciangin ah ka a nawn lohna leitung hong hi ing a, Pasian in thupha hong pia in ah, tapa luk tawh om lai ka hih manin ah ka lungdam a, tu ciangin ah ka soi nop lo hangin ah tuni ka lungdam mahmahna khat a tawpna hong soi tun tu ciang, a dang teng ziah Thangpu ei zong, a nute zong a em bangin ah hong son in ah, hih lai ah suan le khak Do Khan Mang in tapa sum, tapa nih le numei khat nei. Hih lai zong ziah Sangpute in tangval no nih le numei no khat nei in ah, sangpi bang in ko phuaih sungah sang pen hi ta maw. Ngalkap bang lut ing le uliante a deih mang ta hi ta, kan min pa maw. Hi in ah, tuni in ah soitak a yo zong in ah, Do Khan Mang pen Sergeant Clerk hi in ah, tua bang piang o le Kawlpi ah duh a za khan bu a pai ing a lai ngah khin. Ang vanleng pai nawn lo ahih ciangah amau kisawi khin, pai nawn, tua teng tawh kituak to mang. Zum lai atpi Sergeant Clerk hi in ah zung oh a ngah hi. Tupa pen tuni dan ciangin ah lei sungah a za tawh om ing hi ta. Ang tuni ciat lian in ah ka tapa a no pel Lian Sian Sang pen tua sung teng tentan a kai in ah, ngam sungah sa khat bang hi in ah, hong kaling leleng ka hiam hong ci zel in ah, ka lo bo, na tentan man dio kici. Ang tuni man, tuni tentan man in ah, tentan sen let mat hong lah tak ket in, ka ciat ding pen ziah Pu E Pau tawh ka khun khop lai tawh ken, kei tu le hi ai bang la na kum tel lo. Sergeant tentan, Sergeant pai toh nang lai let ma dei pang ci in ah, a man a neng a ton so yo in. Tuni in ka tapa lian pen ngalkap sungah Sergeant Clerk hi in ah, ahi hangin a leitungah kifum ing ta. Ahi hangin tuni in ka tapa a no pen tungah hih bangmah thu hong tun leh tak ciang, Topa na nasepna lian hi mah tawh ken tel lah ing ei. Ka tapa om lai teng tawh Topa lungdamna hong pia uh. Ka tellahte tampi om tawh ei. Do Khan Mang ka tapa ingin situi na dop tui lang teng. A dangte in keu ngit lo maw, keu om lai teng muang lo maw, hong cih khang lau kaih maninah ka tapa Lian Sian Zang tungah thu pen keu bang dan hong om tak ciang, aw Topa, na nasepna lamdang hi ci ngei. Tua hong soi hi tong. Topa ni mal khat tek le hong pai le i bang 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 hong puak a, innah hong khung a, hong khung tangtang. Pawlpi mite tungah nak takpi inah lungdamna hong ko ngei. Tua teng soi tong inah Thangpu inah amah kizopna amah tawh a soi nop bang soi hen om le Thangpu. Lungdam ing ei, a vekpi inah tuni masa inah mate biak Pasian le ZCC pawlpi mimal khat ciat siate, sia teng le upa teng tungah masa lungdam puak masa ing maw. Inah tampi bel gen ni ci leng gen di tampi om ci ni. Inah ahi hang inah hih tak kong din theihna pen kei tu laitak inah sanggam sung pan inah upen dinmun ka hihna le ka u tungtangah kei tawh kitam thuah zaw deuh le ki close na uh mate tawm khat, ka phawkna kam khat kam nih hong gen nuam le tua ciang inah tu laitak inah dahna kahna ko innkuan sungah ci mai ni, a tuaksa zong bel tampi tak om ci ni, ko a bek a gen hong ci sam kei un la maw. Aia ka lungdam mahmahna khatah ko unau inah hih bang inah lungnemna thanemna ka tuah laitak uh inah ka biak Pasian inah, i biak Pasian inah ka nu le ka pa uh maw, thang pe, Sorry. Ka leitung Pasian, i leitung Pasian nu le pate tawh hun hoih hun nuam hih banga zangsak cih a hoih lam pan ngaihsun ing maw. In hih bang hun nuam, sanggamte nusiat laitak inah hih bang hun hun pha a ngah lo ka theih tampi zong om hi maw. In hih bang hun laitak inah zu le sa tawh kidiah zong ka theih tampi tak, ka tuak tampi tak, ka kidiahpih tampi tak zong om khin mah. Ahi hang inah Pasian in thupha hong pia inah maw taw. In Pasian in hong itna le a innkuante, a nasemte hong nusia nai lo hi cih pen ka mit in mu ing maw. In tua ciang inah ka u pen gen to samsam leng inah a nunnem mahmah a cih mah ban ka pan maw. A nunnem lo liang inah ka neu lai bang uh pen ko kitawng zel, kilai zel, a man zo zel, ken zo zel cih dan khat inah. In mi khong tawh unau dam banga kicheng inah kitawng ni ci leng amah chengpih zel ah nih le khat kilaisak den e maw. Amah na taisim den. A nunnem dan maw. In tua ciangah kei heh zel inah inn pana nang taisan cin ka nih uh ah kitawng zel, kilai kik zel e maw. In tua zah dongah a nunnem khat hi maw. Gilo vet lo tua ciang inah a naute hong hopih le zong ka minpi khong maw zong lam lo ngei lo ve maw, sam ngei lo ve dah. Ka min neu tau dam taka aw nem mahmah khat hi. In tua Pasian in zong amah ko i unau sungah upen ahih mah bang lungduaina zong piaksak inah, u hoih mahmah le ka nute ading zong tapa hoih mahmah khat Pasian in leitungah hong kawm hi cih a tawpna hong gen nuam ing maw. In tua ciang inah tu laitak inah ka nu le ka pa uh zong a kum uh zong tam ta ahih man inah thungetna a zaw deuh inah amaute gel mahmah maw. Puaklah sa deuh ding maw. Mun khatah om nawn lo ahih man inah puaklah sa deuh inah. Tua zong hi dah pawlpi mi khat ciat den ciang ahi zong inah na phawk hun un ah tua Kha Siangtho in hehnepna hong pia ngiat nading maw taw. Tua thungetna hong helpi ngiat un la. Tua ciang a nusiat a zi Kim Bawi le a ta tegel a ding mahmah zong maw taw. Amau zong tu laitak a kalsuan zia ding uh hamsa mahmah ding maw. In ahih ciang inah Pasian in amau a ding tagahte a nusia ngei lo Pasian, i biak Pasian ahihna amau unau tungah a thakin hong kilatsak ngiat nading inah thungetna hong helpi lai un cih hong gen nuam ing maw. In ciang inah tawpna ah, in ciang inah kikhop man ciang inah maw taw, niangtui le moh i nek theih dinga hong piakhia ahih panin ah siapate, pawlpi sia unau maw, in tua tung a zong a thakin ah tampi tak lungdamna hong ko ung maw, in Pasian a zah tampi hong thupha tawh hong thuk kik ciak ta hen. Den ciang zong kuamah a ne lo, a dawn lo om lo in ah maw taw, nong ciahsan het loh nading zong tua hong gen nuam lai ing maw. In tua ciangin ah Sani ni ciangin zong ka pute uh maw, Pu Mang Kuak in ah keel khat tawh hong tutpih nung ci-in ah tua zong a man thei teng pawlpi mi, mimal khat cian mate, hun ngah thei teng in ah, hiah pate in ah maw taw, an kuang um khawm in ah nong uap ciat nading un zong tua hih mun panin ah hong zawn phapha nuam ing ei maw. In kicing khin ci mai nin maw, in ka pa gen teng le kei gen, a dam tampi gen thuah di zong bel om mai in ah, yang tua zah hisak mai nin ah, pawlpi mimal khat ciat in ah maw taw, nong itna uh, nong uapna uh, ko i kicin lohnate uh ngen lo zaw in ah maw taw, inn ah hong pai in ah taktawi, veitawi pek tham lo in ah zan pipi a nasep man ciang tai kankan lawm le gual a tamzaw bang maw taw, in nasep khit ciang a tai tutpih ko bang, tutpih zo nawn lo in ah ciah mai nung ei ci-in amau, aw hi ei cih tawh zan ni zan hal ni teng bang a tua dan ang kitutpih ngeingai in maw taw, in ko nong itna uh le nong tha uapnate uh i biak Pasian in mangngilh lo ding a, thupha a zah tampi in na maban ciat uah hong thuk kim ciat ta hen cih panin ah lungdamna hong pulak nuam ing ei. Inn pan ka pai, ko pai khit a bel bangmah gen se kei ning ka ci in ah, ko zong ka u tawh ka kilai ngei lo uh hang tawm khawng gen ning in ah, den a ka pa i gen dan mah, ka u Mang pen a nunnem mahmah takpi in ah, tua ciang a, a nunnem ci hang a hong zolbawl kei cih zong hi tuan lo maw, naute. In tun khua khawng ah tua hong nusiat ma deuh khawng bang ko ka kiho uh ciang a, tai hi den e ko. A naute in ah tai mang zel, Malaysia om ka nau numei bangin zong a kiho ciang a, ama lam pan a tai hi zaw den e. In tua bang ciang amah heh lak ngei sese lo. Heh lak ngei sese lo in ah, tua ciang lamdang ka sak uh pen ding mah nuam in ah, ka pa ten zong, ka nu ten zong a thuak lah den a, cia nau bu hong masa a cih mah bang a, ka phak loh mahmah na uh khat a pen, ka nute ka pate khawng tawh a kiho uh ciang a, pa aw, nu aw mah cih masa tangtang. Tunin i nute khawng i hopih hang a gei a pai phei a, a zak ding a kipau bek ei ve maw. Pa khawng, pa aw, nu aw khawng kici daldal thei vet lo. Amah pen u pen hi in ah, pasal hi lai in, tu pen, tu bang a pa aw, nu aw ci tangtang thei. In ah tua zong ette huai sa ing, kei lam pan na hiah, kei mahmah a ding maw, kum kua ding in ah. Tua amah la, amah a bel tam gen nawn dan in, ka ute gente zong kicing, ka pate gente zong kicing khin ahih teh, a tangthute tam gen nawn kei ning in ah, tuate hiah, siatna i cih, siatna pen ko Kong Biang bangkua sungah ka khatvei tuahna uh ahih manin ah, ka nu zong mate, a dam sitset khol lo ahih na teng tawh, hih bang hih, i bangci a khansa maw, Topa Kha Siangtho mah in hong hehnepsak nading, a thuak siam nading, cianma zite a thih khaih luat loh nading, tua mahmah zong ka nu le ka pa, amau a kum uh zong tam ta ahih manin ah, amau a ding thungetna special in hong neihsak lai un. Tua ciang, hiah Indiana pan zong ka pa neu i tanu, tenu pa a innkuan uh maw, hong pai in ah, hong tutpih hi in ah, zing ciang inn lam zuan kik ding ahih manin ah, lampite ah cidam a tun kik theih nading, tua zong thungetna hong helsak un. Tua ciang Tulsa panin ah zong ka nite innkuan le, innkuan thum maw, a kigawmin mi 10 val khawng maw, tua thum pai ding uh hi in ah, tun den deuh ang dingkhia uh hi in ah, Tulsa le hih teng pen i theihsa mah bang gamlapi ahih man, tua ciang pitek putek khawng zong mah om in ah, damtakin pai un ka ci hi in ah, tuate zong cidam in ah zing ciang hong tun theih nading lam kawmkal ah, mawtawte kipan hong kepsak nading, cidam a hong tun nading, tua zong thungetna hong helsak un la. zing cianga ka u lei a tuh kikna hunte ah zong buaina bangmah om het lo, khua hunte bangmah buaina om lo a, gualzo taka lei sungah Pasian hong kamciamsa mah banga lei sungah tuh theih nading tua zong thungetna hong helpih un ci. Ken tu ciang ka u Tuan maw, ka u Tuan zong, ka u Tuan bel tua vai sung tengah ka tanupi uh hi. Tanupi cih ding a la tanu la hi lo. Hi na, kel khawng go zel, bawng khawng go zel hi na. Khatvei ui khawng go diam ka cih leh sakhi beng zaw ni hong ci a man maw. Sakhi khawng beng zaw ni khawng hong ci na. A suk a to ah hong buaipih mahmah hi na. An huanna khawng ahi zong, sagawtna khawng ahi zong, tua zong ama tungah special takin ah lungdam ko ing maw. Lungdam ko ing. A gei khawng pan nasep kawm khawng ka lungdam tak e ka cih khawng ka phuatham a sak khak dik ka lau man. Ina tua ciang a beisa hun zan le zani hun sungah zong, ya, meltheih Khaiboite ahi zong, tua ciang ya amau unau mah hi lai, tua lungdam sawnsawnna mah hi na, an khawng nekpih, hong dahpih, hong tutpih maw, tuate zong lungdam, teng pan lungdam ko ing ina. Phawk, lungdam ko ding a kilawm ka mangngilh om le zong hong theisiam mai vo, hong gen kik un la, tua ciang hong zasak kik un la, hong ko kik ning. Ai hang bel hih tung pan ut nawn lo maw. Tumnu khat kum 73 phang ina, hih tentan tong ka ci ina, kei hong uak om ciang ka lungno daldal, no daldal ina, a awl popo hawh lel vo. Puai a pau bang zani vei ning hawh ina, ngai daldal thong kai ve. Tuni zong tawm hawh vat ina, a kal nop ciang vai khat om vat e, ihmu hong ci se ina, a kei pen ihmu a kal a ciah nop man hi se ve maw. Pu Pau khi zong bel lungdam mahmah ing, Pu Pau tungah. Tu ciang ina Do Khan Mang nuntakna tawh kisai ina, a hun sau mah a tamzaw pian pen Zangkong ahi ina, ka phawk mahmah pen, ya, Paupite ina Zangkong inn ahi ina, mah zong vaksuah zel ina, sa zong a na sem. A buai ting tung piang a inn tung zel. Numan in, Do Mang, Do Mang, Do Mang, ci ngawh zel, vei tampi za kai ve. A man kici ngawh vet lo ahih manin ah, Zangkong a Palangte numante inn sung pan zong, Do Khan Mang a zong, Sang Pua zong, Ka Mungte zong khang hi. Tangthu ka sut ciang amau innkuan zong ka sut loh phamawh hi, cih tu ka lungsim om lai manin leh, in cia ka soi. Zangkong panin ah khawlei sipuai tek ka duh kan, numante in pan Zangkong pan hong kipan to in ah, puan pawlkhat, puanten pawlkhat, in cia ka cih jacket pawlkhat, van pawlkhat, Zangkong pan hong kisoi to. Ahih manin ah hih tungtang ah, ya, Sia Paupite innkuan, Sia Mungtawngte, Kupnote innkuan, numante innkuan, mun khat tek a om hangin ah, Zangkong om sungin ah ka tate hong kepsak in ah, Do Khan Mang nuntakna hong etsak mahmah. A zaw in Palang bangin ah ngaih cihtakin ngai in, a kam ai zak hi, mangngilh het lo ka hiam ci. Do Mang zong vei khat ciang hoih takin om leh ing ve aw ci hong kikum lian. Pa Kam mah tawh i tate, a u pente mah i mitsa om den hi ven mah tawh hong ci ngeungau in ah, inn kim a mun khat ah ka khun khopna va ci mai tang maw. Hi in ah, tuate zong za ing, tua ahih manin ah, Zangkong om numante innkuan, Palangte, Paupite, Mungtawngte innkuan, Khupnote innkuan tungah zong Do Khan Mang tungtang ah lungdam ko ing, om hi cih. A nenek ante heu ci a kipiak le om nawn lo a, vei tampi, hun tampi hong khansakna hi cih phawkin tua zong behlap nuam lai ngei. In ciak kong soi pen mang hi lo vun a awl popo hong hawh zel vo. U Tan zong pen amah beng pai nuam lo in ah zawkpih ta tawh in tu pen a hun ciang kal ziauziau sen maw. A kal baih nuam man a khat beng pai lo in ah. Hei, tua ciang i sak tong maw, lungdam ei le aw. Mali zah kong muh pen. Kei zong mate, ko Mang uh, naupangte a dingin ah a papi uh lai hi, a pu uh lai hi mate. Ci-in ah, amah tawh ka kizopna ahi zongin maw, a nunung pen ahih manin ah tawm gen nuam ing. Thu a masa pen in ah, ka omna kibang lo ci ni maw, neu lai in ah pen Pidawta ki-om in amau pen Suangzang ah i ciangah i pau i ham zong kibang lo ci ni. A khatna. Tua hi cianga khatvei pen a neu pian lai pen Ko Thang le U Mang Belai le Pi Dawta Khoi zong tung pahpah thei inah pawlkhat ten zong kithei thei ci ni. In tua hong pai tak cianga ka pute uh kiangah, a inn mai pana ka Pu Thang om hia ci inah ka nu ciang inah tua le om mah vak ci he. Om mah la ci si a, vak la ci si ci he. Amah buai mahmah he. In tua tak cianga gencian mate, gencian om mah vak i cih ciangin ah ka cihnopna in ah khat le khat kitelkhial maw, i pau i hamte khong tung kitelkhial, amah tawh pen kilimthuah mahmah ka theih cilna ci ni maw. Ka neu lai un ah tua khat a mattei a ding khat om hi. Tua ciangin ah Yangon panin ah zong khatvei pen an khawng huan khawm thei zel ka hih ciang vua, mi tui mah tawh an a kihuan ahih ciang vua den ah ka pate hi zongin ah ka ute ka naute na gen mah bang un ah a nunnem giat mah maw. Amah pen a pau hiathiat takpi hi. Bang a le ahi vanvan a pau rakdau khatte pawl hi lo. Numei dan ci ding hi hiam mate. Tua dan ah a pau hiathiat nam hi in ah khatvei bang an huan khawm mi tui tawh an huan hi lian ka hih ciang vua, U Mang, a lim le kei huan, a lim kei le nang huan ci e. Tua ka ci uh hi in ah hong nawi pian. Hong nawi pian ahih ciang a, tu nawi pian ahih ciang nang huan ka ci le kei huan hi kha uh ei, nangmah huan hi ei ci e. Inn nuai ah hong tuaksan ziau ci dan. In amah tawh ka kithuahna maw, ka gengen ding amah tawh tua ka bangci dia la ka phawk khak lai thu maw. Tua ciangin ah innkuan tek tawh ka hih khit uh tak ciangin ah zong ahih leh Falam ah om lai ciang ciangin ah zong khat veivei kiho thei ung. Hong ho ciangin ah nuam seu ung ci hi. Ahi hangin ah Falam pan a pai khit a kipan bang kei bang khat vei zong kiho nawn keng in maw. A zi tawh ahih leh May kha hiam khat in ah nunung pen in ah Kimbawi tawh kiho kha ing. Tuni in ah nupi khat ka hih manin kei zong i pasalte ni khat bek ni nih bek a om loh ciangin ah kimangbang ahih manin nutate a ding Topa Kha Siangtho in makaih hen la, nu mun a dingin pa mun a ding ding ahih manin hamsa ding hi. I tua thute a thei lo hi lo in ah, tu laitakin i bangkua sungah i tung pen Topa phalna tawh hong tung ahih manin Topa in ah nutate tungah a lamdang ama hoihna hong tunsak ngiat nading le Kimbawi tungah Topa in ah tha hong ngotsak ngiat nading, tate makaihna ah Topa in ah tha hong ngotsak ngiat nading, Pasian lamah amah mahmah zong a kihei nading ahih nangin thu nakpi takin hong ngetsak leu cin lunggulh ung. Tua ciangin ah a tanu a nihna pen nuamnuam hi in ah, tu laitak Yangon ah sangkaina pate man zong a na thauh hi in ah, numei no hi lai-in lungleng ding hi. Ka pa tawh kimu nawn lo dia cih ciang zong thanem ding hi. Topa mah in a ompih nang thungetna hong phawksak un. A u pen Muanpi hi in ah, Muanmuan hi in ah, amah pen sangka nawn kei. Tangval no lai ahih manin a sin ding a muh nop ding tam ding hi. A thudot ding om lo ding ahih manin ah naupangte a dingin zong thu nakpi takin hong ngetsak lai un ci-in ah lunggulh ung. Tua tak ciangin ah tu laitak pen ko hih tengah sanggam pasal teng tawh mate, nu le pa tawh nuamtakin ka om uh hangin ah, a diakin ah ka ni uh zong numei ci tawm ka hih manun amah bek hi. A ompih ding tu le ta zong nei nai lo uh maw. Tua ahih manin ah lungleng ding hi, khuangai ding hi. Numeite in pen a diakdiak a i sanggam pasalte pen ki-it phadiak, kivei ngaungau in ah, kinun kilungnem thei diak phadiak lai hi. Tua ahih manin ah ka ni uh a dingin zong thu nakpi takin ngetsak un. Thu khat bang khat hi leh a lunghimawh mahmah den penpen ka ni uh hi. Ama a dingin zong thu nakpi takin hong ngetsak lai un. Tua ciangin ah ka nute ka pate uh a dingin zong den ah gensa mah bangin ah, Nidang in ah zong ci thei zel in ah, den ka pa in a gen ciang aw ci in ah zong phawk kha ing in, i khangluite in zong tapa u pen zong kici zaw nuam zaw deuh mate. Tua bangmah in ah ka pa u hamsa sa ngaungau, ka nu na hi zongin ah hamsa sa ngaungau hi. Tua hi manin amau a dingin zong thu nakpi takin ngetsak un. Tuni-in a huam thungetna nong ngetsak khit uh ciangin inn na tun uh ciang na phawk hun un ah thunget sim un zong ci keng, nitak na thunget hun uh ciang ahi zongin ka naupangte, Kimbawite unau a ding, ka nu le ka pa dingin ah thu nakpi takin nong ngetsak ding uh lunggulh lai ung ci-in ah tua teng gen nuam ing. Haksatna i tuah ciang baih lo mate. Ahi zongin ah, inntekte in ah hong gen, thugen ma-in ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, hih ZBC labu sungah 96na maw. Hih laphuak pen in bangzah ta haksatna tuak ding cih pen kimu thei in ah. Tua pen tu sung tengah ka lungsim hong suak hi in ah, bang na ci zen hiam cih leh, buaina haksatna i tuah ciangin ah bang hang hih zah ta kei in ken tuak se a, ka kim ka pam ah misiate in lah bangmah tuak se lo lamdang ka sa ci-in ah la na phuak hi. Tua khit tak ciangin a sak kik ah bang na phuak hiam cih leh, nung ciang a vekpi i theih nading hi. Nung ciang a hang i tel nading hi. Na lung nuamsakin nitang sungah om in, nung ciang a vekpi i tel nading hi, ci-in ah na phuak pan na phuak hi. Tua khit tak ciangin verse nihna bang na phuak hiam cih leh, it le ngai teng tawh sihna in hong khen ciang, i inn sung hawmin i lungzuang a, a gilo mite a dau a pai ciang bang hang tua ci hiam ci-in ah lamdang i sa hi, ci-in na phuak hi. Tua khit ciangin ah verse lina bang na phuak hiam cih leh, minthan napi tawh vantung inn panin Jesu in hong kumsukin, hong kumsuk i mu ding hi. A tang innpi sung i om khop ciang tel lo khempeuh i tel ta ding hi, ci. Amen. Tuni-in ah i puak haksatna, i tuah haksatnate i puak tak ciangin ah, haksa i sak tak ciangin ah en, a bang hang tua ci a le, bang hang ko tuak se kai vua le, ahi zongin ah bang hangin ah hih ci sese a le i cih hun tampi tak om hi. Ahi zongin ah hihte pen ei bek i tuak ahi lohna, hih laphuakte in a phuak ngilhngelhte i muh tak ciangin ah, aw, hihte khempeuh nung ciang a vekpi i theih nading hi. Nung ciang a hang i tel nading hi. Na lung nuamsakin nitang sungah om un. Nung ciang a vekpi i tel nading hi. I Pasian sungah a vekpi in ah kitel ding ahih manin tua ah eite pen a omkhawm ding, a mangkhawm ding hihna, hih laphuak siampa laphuahna tungtawnin ah tuni-in ah hih lai munah Pa Kapte innkuan ahi zongin a dah a kap khempeuh Topa'n a thakin hong hehnem ngiat ta hen. Kei in thungetna nei nuam ahih manin ah i vekpi in ah, Topa zahtakna ahi zongin inntekte hong gen bangbangin ah lungsim thungetna tawh a nei theite nei in ah, gingkhia a nei theite nei in ah i vekpi in thungen khawm ni ci. Jesu min tawh kizawn hang ei le. Topa Pasian, tuhun tu laitakin ah Topa Pasian ka it mahmah uh, ka sang ngamngam mah uh, Topa Pasian aw, Pa Do Mang in ah hong nusiatna hangin dah in kap in Topa ka om uh hi. Tu laitak mahmah zong Topa a diakin ah Topa na tate thupha nong pia a, Topa ka dah hun un, Topa Pasian ka lungleng hun un, Topa Pasian ka sinkham hun un, cih nading thei loin Topa Pasian mangbangin ka om hun un, kim le paam kua om hiam ci-in khuadakin ka om hun un hong nusia lo ka Pasian nangmah na hi hi. Topa a diakin ah hih lai munah Topa Pasian Sia Kapte ahi zongin, Topa Pasian aw, bek tham loin ah a sanggam laizom teng ahi zongin Topa hih lai munah pawlpi min tawh tutpih thei dingin hun nuam hun pha khat Lunglen khuangaih hun laitakin, dah hun laitakin, hun manpha khat Topa Pasian nong tuahsak manin ah, Topa Pasian, tua hun sung mah zong Topa a kihehnem thei dingin ka nuntaknate uh thupha nong pia, cidamna nong pia a, hunte nong ngahsak manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang ngiat ta in. Pa Pasian aw, tu laitakin ah ka sanggampa uh hi Pa Do Mang nusiatna hangin ah, a diakin ah hih lai munah om hi Topa, a pianna a pa ahi Pa Kap mahmah ahi zongin, a pianna nu ahi Nu Niang ahi zongin, nangman Topa a thakin hong hehnepsak inla, mihingte kihehnepna ahih leh Topa Pasian, tu laitak bekin kimangin, tu laitak bekin ah Topa Pasian a kimang hi a, tua sawt vei kimang het lo ahih manin, nangmah hehnepnate kisam ngiat ka hih manun na Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. A diakin ah Topa Pasian a dah a kap a phadiak a nu a pa, Topa Pasian a thakin hong hehnepsak in, na hong sem in, mun hong la in, Topa Pasian amau innkuan sungah zong Topa Pasian na hoihna hong musak in ah, na Kha Siangtho nasepnate Topa nong muhsak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Pa Pasian aw, bek tham loin ah Topa Pasian hih bangin ah dahna ka tuah tak uh ciangin, hih bangin ah lunglenna Topa Pasian haksatna ka tuah tak ciangin puak haksa in ka om laitak un zong, ka lungdam hun bek un Topa hong ompih loin ka dah hun ciang zong ompih ka Pasian nangmah na hi hi. Tuni-in Topa Pasian a dah a kap innkuan khempeuh tungah nangmah hehnepna nong kicinsak ngiat nading thu kong ngen phapha uh hi. Pa Pasian aw, bek tham lo Nu Niang mahmah zong Topa nangman tha hong ngotsak in. Topa Pasian, ko ci le sa tawh thuak zawh ding ahi lo, Topa, a hiang nangman hong thuakpih zawh le bek a thuak zo dingte ka hihna uh, tuni-in a thakin nong phawksak a, na Kha Siangtho ka kisapnate uh ka kitel uh hi. Ka innkuan kimciat uh ah nangman na hong sem ta in. Hih lai munah Topa Pasian sanggam om teng khempeuh a dingin zong thu kong ngetsak uh hi. Ka sanggampa uh, ka upa un hih bangin a nuntakna bei thei ahih leh, kote in zong ni khat ni ciang bei ding ka hihna uh tek phawk a, a kinging siam dingin zong thupha hong pia ta in. Ka khate uh ka pai nading a tel sitset dingin ka nuntakna uhte uh a lamdangin na hong sem inla, Topa Pasian aw, nang mahmah thupi na hihnate, nang lo a kote hi thei lo ka hihnate, Topa Pasian nangmah piangsak pa na hihnate, ni khat ni ciang nangmah kiang ciah kik ding ka hihnate zong a tel sinsen dingin nangmah na tate tungah na hong sem ta in. Pa Pasian, bek tham loin ah Malaysia om hi sanggamnu a dong thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak in. Topa Pasian, a lamdang takin nangmah ompihna, Topa Pasian nangmah lawnna ngah ngiat a, Topa Pasian aw, nangman na piakna a pasal tawh ahi zongin nangman nangmah ompihna le a thakin nangmah thu sungah bulkip khakna, nangmah thu sungah zungthuk khakna le nangmah om takpi na hihnate bek tham loin Topa Pasian, na kammalte tangtung hi ci-in tel a, mailam hun ah zong tangtung ding hi ci-in telin na kammalte a um a muang a nuntakpih dingin tuni-in a om lai sanggam teng khempeuh a ding thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak in. Topa, bek tham loin ah tuni-in Pa Do Mang i nusiat hi a zi a tate a dingin thu kong ngetsak uh hi. Yangon a om a tanu thupha hong piaksak in. Topa Pasian nangman hong hehnepsak in, a om omna thupha hong piaksak inla, Topa, pa nusiatna hangin lungleng khuangai hi zaw lo a, thathak la a, Pa, leitungah ka pa om nawn lo hang vanah pa nei ing ci-in nangmah hong muang zo ding a thakin thupha hong piaksak in. Topa Pasian, a sep a bawlna, a sangkahna a bangkim ah nangman thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, tapa tengel a dingin zong thu ngetsak un, thupha hong piaksak in. Pa za a laih zo dingin Topa Pasian a lamdang takin a sep a bawlna uh ah a sia pha khen thei in, a siate peuh a hoih nuntakna tawh nungta ngiat dingin zong lunggulh ung ei. Topa na mainuai hong kiko ngiat ung ei. A nu a nungnuamsak Topa, pi le pute a lungnuamsak ngiat dingin a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, bek tham loin ah Topa a luanghawmte mah zong Topa Pasian, a kituh hun ciangin zong Topa, mihing ka hih manun lungkim takin ah Topa hunte ka zat theih nadingun zong lunggulh ung ei. Topa Pasian, hun le vaite khempeuh nangman kithuahpih ta in. Thusia le sia, huihsia, nguahsia tawh kipelhsak inla, nangmah a thakin Topa Pasian nong ompih ngiat a, lungkim takin ah Topa Pasian, ka tuh theih nading un ah nangman thupha nong piak nading na hehpihna kong ngen uh hi. Luanghawm tungtang ah sep ding bawl dingte le a kikaikhawm ding u le naute khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, bek tham loin hih lai munah ka dah hun ciangin ah hong dahpih in state tuamtuam pan hong paite mah zong cidam in hong tung mah bangin cidam takin a lum, a inn lum ciat uh a tun kik dong nangman hong kepsak inla, tong pai lai dingte khempeuh zong cidam takin hih lai munah hong tun theih nading, a tuan mawtawte a kipan Topa Pasian nangman thupha hong piaksak a, a hawlte setvante thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung ei Topa, tuni in ka dah hun ka kah hun uh ah Topa nangmah kong neih khak manun manpha kisa ung ei. Topa nangmah hehpihna hang bek hi, hih ciang ka tunna uh zong. Tuni in na kammalte zong Topa za lai ding hi ung. Thapiakna hehnepna za lai ding un Topa thupha hong pia ngiat inla, Topa Pasian ka siapa kam le muk lungsim ngaihsutnate a thakin thupha hong piaksak in. Topa, a dah a kapte adingin zong thangahna hong hisak ngiat inla, na hoihna ka muh semsemna hong hisak ngiat ta in. Na hehpihna phatin Jesu min tawh thu kong ngen khawm ung sang Topa aw. Amen. in hong siam in lung bang hong sung hen. Lungdei teng li bang hi cin la, tua sian mang siang kuang i tun ciang, dahna khitui om nawn lo ding, Salem thak ah. Hih lei-ah kibang i khen hang, thangvan a mel kimu kik hi. Sian in hong siam in lung bang hong sung hen. Lungdei teng li bang hi cin la, tua sian mang siang kuang i tun ciang, dahna khitui om nawn lo ding, Salem thak ah. Dahna khitui om nawn lo ding, Salem thak ah. Ale, tuni takin ah sanggampa Do Mang, Pa Do Khan Mang nusiatna hangin ah Dakkap nu le pa, sanggamte, u le naute hehnem dingin ah hong pai pawlpi mi a lian pen pan neu pen hong Topa Kha Siangtho in thakin thupha hong pia ta hen. Kum 44 i cih pen mui mahmah lai. Sergeant i cih pen galkap sungah nopsak kipan lian ding hi in ah, thatang lam ci leng zong kuamah lauh loh laitak, nek le dawn zong i nek zawh laitak hi. 50 ka phak dong mah kei bang laihpuai a thuk ngekngek hi in ah, 50 khit ciang laihpuai bel ngaihsut pian a om ei maw, meh lim le lim loh kian pian maw. Tua hi in ah Do Mang nusiat zaktak ciangin ah kidah mahmah in, kei bang bel dang zong en lo in ah, Pa Kap le Nu Niang maitang mah en in ah, bang a ci uh hiam, kilauhpih sim ngiungeu pian ei ve. Bang hiam cih leh amau a kum zong tam, tua ciang Kawlte in ah tetci yoga ci in ah, sikhang ahi zong, zunkhum sikhum ahi zong nei lai uh ei ciang a, thakhat khawng a, khawng a, a tha khawng kiam vat kha de lau in ah, kei bang zong a dang zong genpih thei lo mai in ah, kap un a kap ding mah hi. Naupang nusiatna hangin ahi zongin ah hong kidawm un. Thakhat khawng na si khawng hong khang kha leh, zato khawng tung kha leu cin lem lo ding hi cin a tha ka pia. Bang bai zongin ah, den in ah, i mai-ah kigen khinsate i zak tak ciangin ah, i zak cilna hi lo in ah i theihtheihsa hi. Leitung a mihingte in ah a ham panin ah leitung nusia leng a etlawm zaw ding, a dan khat, a pai dan khat, a hi zaw ding dan i tuat hi. Tua pen i pu i pate in zong, i pu i pate i genna tungtawn in ah, ei khangsawnte in zong kicing suksuk in ah, Zomite in ah tua i paunak om mah bangin ci in ah, tua pen a tomin ci leng mihingte deih dan hi. Ahi hang Pasian kammal Lai Siangtho in ah tua na na ci tuan lo in ah, mihingte deih dan, Zomite i deih dan, i Zomite paunak, dan in ah thu hong piang lo zaw in ah Pasian kammal dan a piang zaw ahihna tuni in ah i muh theih in ah, i bil ah i zak theih in ah tuni in ah sanggampa Do Mang nuntakna moi mahmah lai. Kumpi nasep zong hat mahmah in ah, zong nuamsa mahmah in, ulianten zong pakta in, ama nuai om nautangten zong sia bek hi lo in ah, siazi cih mun hi mawk in ah, nopsak kipat lian leh hih teng hong tuak in ah tu a nuntakna hong bei lai cih i ngaihsut ciangin ah tuni in ah, bek tham lo in ah hong nusiat ma deuh zong hih lam pan in ah, Pa Kapte, Nu Niangte, ya naute teng mah in ah a om nading uh, a kalsuan zia ding uh ci ei zongin ah a zat tawmna dik kipan khak in ah inn thak ah sauvei zong om man lo in ah, gelna le tupna ahih leh limtakin ah Aizawl ah kibawl ding ci in ah, ahi zongin tua ciang tung man lo in ah a nuntakna, a pianna, mataw, a tenna Sawngzang khawm ah hih bangin a nuntakna hong bei tak ciangin ah na kisa mahmah in ah, aw, tawmvei khawng dampih lai hen ah, Aizawl bek ah ahih kei leh inn thak sungah tawmvei bek ci. Tua hi leh zong, aw, kum 4 kum 5 bek, kum 10 bek ci zongin ah, kum 20 kum 30 bek ci zong mihingte in ah i gen ding tam mahmah in ci. Bang bai zongin ah tun a ti cia in ah, Do Mang, Pa Do Mang leitungah om nawn lo ci hi ngeungau mawk ahih ciangin, aw, a hi thei ding mah hi mawk ta mataw. Nidang in ah mi innsung bangkua, ahih kei leh nidang in ah i khuapihte, nidang in i pawlpi mite, nidang in ah i mipihte sungah, nidang in ah minam dangte sungah tun ei sungah hong tung ta hi phaw ci a. Mangte pau le alert, phawksakna, phawksakna hi ta hi. Phawksakna hi ta hi. Do Mang pen kei nuai deuh a ahih mah bangin zong, Pa Kap le Nu Niang, Pi Dawta hong om sung ahi zongin ah, tua ciang Yangon ah hong om sung ahi zongin ah, a diakdiak Do Mang le Thang Tawng tawh ko ka kikholhna uh om phadiak, a nuai a ya Kam Mung nuai siah pen tam lo khol lo, amau zong tam tel khol lo kha ding uh hi. Ko unau Laizom sungah zong, a diakdiak Cincin le Sian Muan bangin zong tu dong mah zong maingap zo khol lo ve. Inn lamah i kithuahna tawm ahih cianga, inn lamah om sungsung ei a sang sia hi lai sawnsawn i cem uh. Ciang khawng tawh i sat bat dih khol hau diam thei lo. Tua ahih cianga i khan khat, i kikholhpih khat om e. Pi Dawta, Nu Niang le Pa Kapte hong om tak ciangin ah, ya Pa Kap i naupa, sanggampa Tun Za Khup tawh hi in ah, tua cianga Do Mang tawh hi in. Ko ta inn lam i theih mah bang mataw, ta pasal hi hang a, i pek lungtang peuh mataw, sai lungtang peuh ual khawm in ah, gawl a cin cih khawng mataw, tua bang khawng peuh in ah kimawl khawm, kimawl khawm. Amau unau sungah a lian zaw deuhte ci ni maw. Tua in ah 96 khawng hi in cin ah, Yangon ah lambu kum 2 ka sep sungin ah, Pa Kapte, Nu Niangte ya, tua lai in ah ya Do Mang, Thang Tawng, Kam Mung ciang hi in cin, a nuai a te kua teng suak hi hiam, suak nai lo hiam tel nawn keng in ah, amau Tawng Okala hi, Dawpong i tung lam maw, tua sungah a na na om uh in ah, Miau Dawgong i a tung hi lai ve. Miau Dawgong i tung hi, tua lai khawng tua i zuzana, Dawgong miutite cihte om nai lo maw. Miau Dawgong i a tungah tua lai inn thak lo khisa, tui bang kingah nai lo. Tuikhuk, mei zong kingah nai lo. Ina tua lai kei lambu a sem ka cia, ka khasum 8000 hi in ah kumpi teng piak. Sathau ngah, antang ngah. Ahi hang kha khat a ka ip sungah teng thum khawng lut maw, cih dan hi. Ina, tua laitak a ei zong la, hi vak bang pen nidang a Zangkong tun cil bang lo ina, bus car khawng kiluai nuam nawn lo maw, taxi khawng sa pahpah pian ina tua. I hun ka ngah sunsun ciang va pai ina tua sungah bang dong ka hiam ci nitak ina video en ina ka unau teng va, Do Mang, nang na gol ciang, na gol ciang ai sem nuam ci. Kei zi nei ing, zi nei ing, zumna sem ing ci. Lai sai. Lawmpa zi nei baih sawm ve cih den lo. Zumna sem ing, zi nei ing ci. Ka ngaihsut ciang, bang ci em la, u pen ahi mah banga, a pa mah tua Pa Kap, eng a tam ci kai ve. Zumna sem. A pa khe khap zui. Maw. Thangtawng le lo, nang e Thangtawng ci. Kei zawng nuam lo ci. Ka zawn ciang si nuam daw ing ci. Tun hau kei sadam thei lo. Tua ci lian hi. Kum 5 khawng nei dia Thangtawng tua ina. Tua hi maw kei. Neu lai. Kei zawng nuam lo, ka zawn ciang si nuam zaw ing ci. Tua ahih manin i kampau dan a piang hi mawk hi, kampau dan a. Tua mah bangin zong Do Mang pen a nunnem ahi mah banga zong na pen deihtak a thasan teta ina khua-ul bei le tak kai a na sem ding cih khong ngaihsun khol lo lel le. Ngaihsun khol lo, zum a tu ding zi nei ding ci. Nuam taka nungta hithiat ding. Cia Thangtawng pen tua hi lo hi na. Taka kipei ding hi lian. Malia bel ken om uhpih lo. Zangkong ah zong nauteng tun tak ciang kei om nawn lo hi na. Kulamah zong tun tak ciangah a welding kap khawng ah zong a nasep dan khawng ngaihsut ciang bel maimai lo hi Thangtawng. Na sem hahkat mahmah kha ding. Unau i cih pen i neu tunga kipan i ngim i tupna dan, i kampau dan tung Pasian in hong tangtungsak mawk hi. Tangtungsak mawk hi. Ciang Kam Mung US hong tung leuleu in ah, tung leuleu in ah, lawmpa pen, ya, Suantawngte, Munsangte mah tawh amau Mali Kawlgam pek va kiphinphin mawk in ah, Lai Siangtho khawng kikum vang lak le pen, ei a pastor khawng hi hang a, ei khawngte hong dop bawl bet lo ding dan ahi ve. Theih lo mahmah nei lo. Theih lo mahmah nei lo. Tua ciang kei bang aw, Pa Mung, thangsan ve ci ngam lo. Ci ngam lo ka ci takpi. Thangsan kik ta ve ci ngam lo. Bang ci a kiam ci leh, nu Cin no in kidem kik ni ing ci. Ci leng na um dia ka ci. Thugen siam mah tawh, dena dan mah tawh. Ya, a u mah tawh, Thangtawng in zong a lang zong ban lo kha dei ve. Ka Mung pen, thu gen le pen, tun dena gen, tawm gen pak zong bel. Nu Cin hong pai hiam thei lo, amah zong bel. A va dang mang thak balbal kha dei te. Thu gen siam hi, muibun mahmah. Tua ahih manin ah ya, a pa i, mah tawh Pa Kap i thugen siam. Ka Mung in a mui ngah a mawk hi ve. Ciang Thangtawng leuleu. Mali pan hong tun tak ciang a zing ciang bawhlung sui ding ci. Ken but nei lo ci. Nang neih le neih lo dong kei a bulh in ci. Na pa mi uh ne sen sui lo phamawh ding ci. Tua hi lian ahi ve. Tua hi na hong kimawlmawl, kimawlmawl hi na. Oi, amau gualpa pila teng mah, ya Pa Mang Sante, Pa Sante, kua teng, no gual teng i nong hanciam sung mah zong tun i silte ta a thuap a thuap i tun i sil pen i lungleng tai ve maw. Sil kibehlap zo nawn lo. Tua ahih man ka cihnopna, ya, i pate i nung mah zong a mui gam mah zong kiluahsuk in ah. Hih bang en leng, leitungah deihtaka khuavel a hanciamna sem a i hanciamna tungtawnin zong, vision i neihna tungtawnin zong Pasian in ahi ciang khat hong tuntohpih a, i pauna tungtawn bangin Pasian in lawhcinna hong tonpih a, ahi zong Kawlgam ah i om zongin, zumna i sem zongin, gamdangah bangbang business owner, millionaire, billionaire ciang i suak phial zongin ah, khat veivei leitungah i nuntakna maw, ngaihsun leng khang nih kinungta lo in ah, i phawk kik kik ding, i ngaihsut kik kik ding thu tampi tak om hi. Nisim a i maban ciat tawh i manlah tak ciangin ah, tuate kimangngilh, kiphawk kha lo thei. I nuntak tomnam kingaihsun kha lo thei. Hih ciang tunpih Topa nang hang bek i cih ding pen mangngilh, phawk lo hi sam lo napi hangin ah, nisim a i vai teng mah in ah hong khupnilh in ah, hong khim in ah, tua i om laitakin ah, tuni-in i sanggampa, i u Do Mang in ah hong phawksak hi ta hi ve. Hong phawksak hi ta. Hong phawksak hi ta. Zo ngeina danin ah leitungah thu hong piang maw? Mihingte i paunak danin thu hong piang maw? Ahih kei leh Pasian kammal dan hong piang zaw hiam cih tuni-in ah hong phawksak hi ta hi. Tua ahih manin i maban leitungah, sang i kahna maban, galkap sungah i maban, sipuai sepna i maban, sehzong a lohzong ah ansai ah i nasepna maban, kupai sipuai i sepna maban, biakna sungah i nasepna maban, inn ah i nasepna maban, i maban ciatciat ah kal i suan laitakin i nuntakna ei khut sungah om lo ahihna leh mihingte ngaihsutna, mihingte pauna, mihingte hoihsak dan ah hong piang lo ding a, Pa Pasian kammal bangin ah hong piang ding ahihna tuni-in ah a thakin ah i theihtheihsa hi napi-in, ei bangkua sungah hong tun tak ciangin ah a thakin ah i lungngaih khup dingin ah tha kipia nuam hi ing. Thuhilhna a lian 3 a neu 15na, a piang khat peuhpeuh pen a piang ngeisa mah na hi a. Tuni-in i tawh laitakin, aw, a bangci lawmlawm ka hiam? Zanhal nitakin ah ka zak phet in ah puan silh samsam ka delh leh, Nu Niang kap ngaungau in ah, thei zo nawn kha ngei maw, ci ngaungau hi. Hi lua hi. Thei zo nawn khang. Pal lua mahmah. Thei zo nawn khang. Ahi zong i Topa kammal in bang ci, a piang khat peuhpeuh pen a piang ngeisa mah na hi a, a piang lai ding khat peuhpeuh zong a piang ngeisa mah na hi lel hi. Ei bek a tuak hi lo hi. Leitung ei mai-ah mi tampi tak na na tuak hi. Tun a nusiat a zi a tate, Zomite in ah i deih het loh pen meigong tagah kici in ah, bang hang a kideih pha lo, kideih het loh phadiak hiam cih leh, i muhna zong zai lo hi in cin, i theihna kicin lohna hang zong hi in cin, neihsa lamsang cin lohna hang zong hi cin, kisimmawh lai sawnsawn hi ve. A taktak ngaihsun leng maw, a masa le a nunung ding a kibang lo bek hi in ah, leitungah mihing a i pian nak leh tua tawh a kipelh ding kuamah om lo hi hang maw. Tua ahih manin kuamah kisimmawh theih ding om lo. Kisimmawh theih ding. Tua ahih manin i kam i kidop ding thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi. Tuni-in ah a nusiat Kimbawite nute teng i itna zahzah, i veina zahzah thungetna phawk ciat ding hi hang. Thungetna phawk ciat ding hi hang. Thu le la le sum le pai tawh i panpih zawh zahzah panpih ding hi hang. Amau a dingah Pasian kammal Dan lianin gen ni ci lehang. Tuni-in hiah a nu a pa Pa Kap le Nu Niang ahi zongin ah, hiah Thangthawngte, Kamungte, hiah a naute teng sangin ah Do Mang i a kinaipih zawk pen Kimbawi le Muanmuante, a zi a tate. Lai Siangtho in amau teng nih hi lo a, khat hi ta hi ci. Ei sang a kinai zawte hi amau, Kimbawite nute teng. Tua ahih manin ah en a gal pan i hih theihna, thu le la tawh maw, sum le pai tawh maw, thungetna tawh maw, pawlpi mite, u le naute kuamah peuhmah in panpih ding hang a, panpih ding hang a, Zomite i deih het loh ahi meigong tagah cih kammal peuhmah pau het lo in ah, aw, leitung hi ven, leitung hi ven. I pu i pate hun lai-in pau kha mah inteh. Tena i cih mah bang, i theihna in tawk lo, i khuamuhna in daih lo, i neih lam in tawh. Pawlkhatte bang min sial kei na, aw, mi tagah le a nu ei kei le a pa tawh tagah, tu nang na nu le na pa tawh tagah ci zen pawlkhatte bang. A ta bang si in a min sial kei mah tawh. A tagah a cih zong, a khiatna zong a thei lopi a min sial ngawp om lai dan hi in lam. Zomite in kideih het lo hi. Ahi zong maw ute naute, leitung ahih manin ah, leitung ahih manin ah, kuamah, kuamah i lungsim ahi leh bel suak valval kha in cin ah, a lu, a mawhna pumpi tawh a nungta vive ahih manin, i kam pan i gen het lo ding. Tua pen bang hang ci tangtang ka hiam cih leh, i kampauna bang a leitungah a piang tam mahmah hi. Denin gen khin hi a, neu lai uh Do Mang le Thangthawng a kampau dan piang hi mawk ahi ve. Piang hi mawk. Pasian in neu lai i kampau dan mah, i vision dan Pasian lampi hon saksak hi mawk ahi ve. Lampi hon saksak hi mawk. Tua ahih manin tuni-in ah, a nusiat a zi a tate, tuni tak denin a thu ngetsak hi ni ang. A hun zui-in ah i hih theihna kiu khat ciat panin ah panpih ciat ding hi hang ci-in ah tua tha kipia nuam hi hang. Eite khempeuh in an ne tui dawnin i sepna thaman tawh lungdamin i om ding kilawm a, tua pen Pasian hong piak letsong ahi hi. Amen. Te naute, leitung mi tampi takte maw, sep thaman an ne man lo a leitungah nuntakna a bei tam mahmah hi. Nuntakna a bei tam mahmah hi. Khat veivei ahi ciang khat cil in ah, ahi ciang khat kikhual in ah, ahi ciang khat mailam a ding i kikhual ding, tua zong thupi mahmah hi. Ahi zongin den a i cih mah bangin ei leitung luah ding hi sam lo i ciangin ah, ahi ciang khat zong i zek ding kisam veve hi. Ahi ciang khat zong i sepna tawh kizui, i hanciamna tawh kizui, Pasian hong piak thuphate, Pasian gam a ding, i pumpi a ding mahmah zong, ahih kei leh kilawm ciang khat zong i zat ding. No. America tung ta buangin ah, ahi ciang khat beek, tua zong hong thupi mahmah hi. Hong thupi mahmah hi. Puansilh nite in zong a val lua in a zang kei ni, silh kei ni cihna hi kei. Ahi ciang khat beek. Ciang khat beek. Zanin ah Facebook ah hong kah kei in, Tulsa ah Siamah Niang in ah, tun sang kihong lita. Na tate peuhmah puan lui silhsak kei un, puan thak leisak un. Tuate pen no ipsuk pan na piak zong hi nai kei. Kumpite in piak tax refund pan hi ci ngei uh hi. Man mahmah hi ve. Man mahmah. Tua ahih manin ah, tua dan a kipan i tate a ding, eimau mahmah a ding, ahi ciang khat beek. Gamnuam a tungta i hih manin ah, i nek i dawn khawng zong, aw, i neu lai-in ah, ahih kei leh inn lam haksa i sak mahmah laitak, Zogam ah, Kawlgam ah, I duh penpente khawng pen tun i kum zong tam ta in, i cidam nading a kituak khol lo khawng na hi thei hi. Tua ahih manin a kidop theihte kidawm ven in, ahi ciang khat mah zong i om theih ding tua zong kihanthawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh deihtakin ah na semin, zongin kholin i hih pen i nuntakna bangtan dam ding cih kithei lo ahih manin ah, tuate nusia lel tak lehang, tua a zek dingte in ah, en deihtaka i khol kekai, deihtaka i zon kekai bang khol lo ding in ah, kum khat kum nih khawng a tui na taisak thei mai tak hi ve. Kigen thei lo. Tunai ka lung ka phawk thaksak khat ah, lemon grass an sai. Ei pawlpi sungah a sem ngei tam mahmah hi hang. A pa kum 75 hiam a khat nung deuh in ah nusia in ah, kha guk pha nai lo. A sai pai ta. A inn nih pai ta, a mawtaw pai dih lai. A pan kum bang a zon hiam thei khang. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sung a gen mah bang, an ne tui dawn i sep thaman tawh lungdamin i om ding kilawm hi. Kilawm hi. Tua pen Pasian hong piak letsong ahi hi. Tua hi ngeuhngauh mawk hi. Tua hi ngeuhngauh mawk hi. Tua ahih manin Pasian hong piak i zi i tate tawh i sep thaman, mah tawh an ne tui dawnin, tawlngak hunte zong la zelin, vacation hunte la zelin, nipi ni off zelin, i manawh ding e leh tawntung mun a dingin ah, hih leitung a dingin ah deihtakin a na sem, nipi ni zong kikhawm man lo liangin i khol keite zangmang kei leh guah, tawntung a lah i manawh ding, i masuan ding om kei kha mawk leh, hih sungah i khol teng, i zutzut teng, i kepkep teng, i nusiat tenah sau vei lo inah tui ah na na tai ziau kha leh bang lawh ding? I manawh ding lah om lo. I nusiat teng zong lah en ne man lo. Hi mawk leng bang lawh ding? Tua ahih manin Lai Siangtho a gen a man dan, an ne tui dawn i sep thaman tawh lungdam i om ding kilawm hi. Tua pen Pasian hong piak letsong ahi hi na ci ngeungau hi tuni. Te naute, tua ahih manin tuni inah America i tun tak ciang zong vantung gam na hi nai peuhmah lo inah ngimna tupna nei ni, vision nei ni, hanciam ni, inn le lo suang ni, zi le ta nei ni. Amau a ding hih theih zah a panpihna pattah ni. Ahi zongin i nuntakna ei khut sungah om lo ahih manin, Pasian in bang hun ciangin ah i nuntakna la ding cih kithei lo ahih manin, hih leitung ahih leh tawntung mun hi loin, tomkha sung i nuntak pak ding khualzin mi ci mawk hi Lai Siangtho. Tua ahih manin i khualzin sungin a deihtaka i topsate ne man lo, silh man lo, nuamtaka hun zang man lo zen inah i nuntakna hong bei kha leh, i manawh ding tawntung vantung gam ah e leh, Pasian a dingin ah leitungah i septe bang tengin, bang zah inah ei hong dawntuah ding hiam cihte lungngai khawm inah, tawikhai bang hileh tawntung a ding tam i leksak zawk ding thupi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh a tawntung a ding ven. Leitung a ding pen kikhual ve ni inah, zong ve ni inah, hanciam ve ni inah, zun ve ni inah, khol phitphet ve ni inah, Ahi zong hihte pen vut le vai a suak ding. A zenzen nusia baih kha zenzen le hang. Nusia baih zenzen kha le hang. I nuntakna ei khut sung om lo ei cia. Hihte bang suak ziau ding. I nungsangah kuan mataw, hong kepsak ding, kuan hong khoisak ding. Mataw, cihte pawl khin kha inah, tuni-in sanggampa Do Mang, i U Mang nuntakna it mahmah hi hang, ngai mahmah hi hang, nunnem mahmah hi. Leitungah amah haksa pipi a na sem vanvan pawl hi khol lo inah, nuamtak a zum a tu inah, a neu lai paninah a kampauna om mah bang Pasian in nasep nuam, nasep pha tawh zong oh ci, zum a nasem. Tua nasep paninah Pasian in leitung a pian ma peka a nuntak tan ding, a seh tan, a ni, a hun, a mun a cintak cianginah, ama hu a muampa Pasian mah in a hung lak kiksak inah, amah ahih leh a neipa kiangah tawldamtak in om khin hi. Ei a nauten, ei u le nauten, i le ngaih tuni tak hehnem tutpih thapia dinga hong pai thu-um mi a kuamah peuhmah in zong, tuni-in yah Pa Kap le Nu Niangte, Sia Kapte inn sung bangkuah hong tung thu hi inah, nang bangkuah bang hun ciang tung diam cih pen kuaman thei lo hi. Pasian bekin thei hi. Ahi zongin tun pelmah hun hong om dinga, tua pen ei kham theih zong hi lo, ei eng kidong lo ding hi. Tua hun tak ciangin zong en, aw, i nuntakna i cih pen tua dan hi mawk a. Aw, leitungah gimpipi tawlpipi a vision hanciamna tampi tak nei a, sepbawl man thaman, hanciamna thaman, khol thamante ka ne man mah ding hiam, ka zang man, ka zek man mah ding hiam? Tua pen tawmvei sung bek hi a, tawntung a dingin e bangzah ka manawh ding, bangzah om ding hiam? Pasian a ding citaktak inah ka nasepna bangzah ka nei ta hiam? Vantungah ngetin a nek theih loh sum bangzah ka khol ta hiam cin tuni a thakinah tha i kipia nuam hi. Topan Pa Kap le Nu Niang ahi zonginah, naute teng khempeuh ahi zongin, Dakap u le nau kuamah peuhmah tungah hehnepna, Kha Siangtho hehnepna bucing tungsak ta hen. Amen. Vekpi inah dingto inah la vantung khua a om ding hi cih sa inah, tua khit cianginah Upa Kap Pau inah hun zawh lungdam kohna nei ding amah sam Topa nei maw? Vantung vanglian hehpihna gam, mi siangthote inn ahi. Ama kiangah om tawntung ni, leitung na khempeuh pai ni. Leitung ni a bei ciangin a nung ciangin nuam a, mi siangthote omna in a khawm ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin nuam a, mi siangthote omna lamah vantung khua om ding hi. Hong gupna si pha vang lianpi, hehpihna gam teng zelsa. Hih galgam ah i om lai-in hong hehpihna thu gen in. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin nuam a, mi siangthote omna gamah vantung khua om ding hi. Khat tang hi hang pai in gen ni, leitung dan a kiam ding hi. Lungsim deih teng tawntung omna kimtakin a om ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin nuam a, mi siangthote omna lamah vantung khua om ding hi. Hun zawh lungdam kohna nei ning maw. Aw Pasian, Pa Do Mang nusiatna hangin tuni takin ko teng khawlkhawmin ama phawkna kamte pulakin nangma thu tawh kihanthawnin khat le khat tha kipia-in ka omkhop laitak mah un Kha Siangtho Pasian kote laizangah hong omin na hong sem na hih man na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa, nangma nasepna kisam tawntung ung. Ka dah hun uh ciang kote tawh hong dah khawm. Ka lungdam hun uh ciang kote tawh hong lungdam khawm. Pasian, nangmah kong belh khak man un, kong theih khak man un na tungah lungdam thu hong puak kik ung. Tuni tak mah in zong Sia Kapte innkuan Topa, dahna kahna khitui luanna khempeuh Topa in nangma thu sungah tuisuah in nangma thu tawh thathak a lak kik zo ngiat dingin Kha Siangtho Pasian in lungsim tawngah nangma nasepnate hong tungsakin, zak ngei nai lo kammal, Topa a muh ngei nai lo nangma vangliatnate mimal tungah hong tungsak ngiat in. Tuni tak nek ding dawn ding piakhia u le nau sanggamte hangin zong lungdam ung. Topa, a kihnate uh kip semsem in Topa, nop hun dah hunah Topa khut kilenin ma a pangkhawm zo semsem u le naute mah zong hong suaksak ngiat in. Nung zawhpihsa, nung makaihna sa ciangin lungdam thu ko in, ka neih lai hun khempeuh ah zong Topa Kha Siangtho mimal kim tungah nangma nasepna, nangma hopihna, nangma thapiakna hong tungsak in ci-in Jesu Topa min suang thu ngenin hong ki-ap kik ung, Pa Pasian aw. Amen.